Je kedamtang ladak la Tengralangso, Tumprop lapen Chungthung ahavar along je dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM aphan je go back pu alangtum kehang kasarlang pen alangtum abang laso abangke klemkledet nangji apotlo. Alanglitum abang kamatha dam abangke, alanglitum abangke labangke Nagaon district pu alangtum anda chipubom. Neli alangtum aphan kipu damji lason alamthe lason lo. Alanglitum kagos potro avepin, adui ahoi chininepin pensi alanglitum abangke Nagaon district pusi nong anta alangtum abangke alam achupet kebom lapen alangtum abang chitinbom. Lasi neli pudamji alanglitum abangke proman potro avepin pensi alanglitum abangke la hiria kehang kasarlang abangke alanglitum abangke neli ahin pen ke condemn lo. Athe ilitum Bharat swadhin longlok pen aphi ilitum 1951 pen pusitame ilitum Karbi Anglong la handbook lo, la Karbi Anglong along halaso Survey of India, Survey of India ahut nangkipi a-handbook lo la, lake klardak pensi dak ketok dolo arong anta lapen ansose dothulang, je peklardak si thanai je 1975 Assam notification along pusitame June achiklo, 24 June 1975, halaso ahut pusitame ladak la Duar Amla kadokave 36 revenue village abangke Karbi Anglong si vanjaplo. Lapen hadak alum anta lahai tokdaklo, lahenlo, lake Duar Amla moja laso. Lasi alanglitum abang lahai kejongpon tap kejongpon phru abangke klemkledet nangji apotlo. Athe alanglitum Karbi Anglong si ke angkang te dokok pote Karbi Anglong alam si ningje nangji apotlo. Lasi nelitum pini nangtum aphan nangchophan nangkok abang lason lo. Je labangke la aphrang hiri labangke forest gate lo, forest check gate lo. Ladak ilitum dam ahima lo. Kopi pusi nelitum pini kehang nangkok ma je kedamtang arni je Karbi Anglong pen JJM, Jal Jeevan Mission a-scheme aputhak dak bonai la hiri semar ponbomlo. Laso ilitum semar pon pusitame lang a-pipe bang ponlo. Lang pipe pon hu bang ponbomlo, je ladak abangke klem longle pusi alanglitum abang pon. Lake totally Nagaon district pusi. Lasi kosonsi dak Nagaon district ji mati. Lake ilitum kadokave ilitum a-handbook pen jat pen dak ketokdak si dokok. Lasi ahima ladak kali, la non itum kedo dak la ahima kali. Ahima ahu la tini ali ali nang aphrang si dolang. Ilitum office non pu aphrang dolo ba, ilitum kada office si dolang. Hala an si dolang. Jungthung kadokave angton sob, nangtum Google along le search sami, Google along sami sob map kedo-ang lo. Lasi alanglitum la Nagaon district pu abang kechipu abangke ington nangpo, neli ahin pen chunri dam abangke. Lasi pini abangke nelitum la Duar Amla arat angbong pen nelitum pini atum aphan pherangke atum aphan nangchophan nangkok abangke laso alamthe aputhak si nangchophanlo. Lasi alanglitum abang la hiri aphrang la 1951 lapen 1975 aningkan pusitame alanglitum aphan je chiklo ruini angbong pulo, jongsi Karbi Anglong dodunde pulo tangte nangtum ruini angbong pen nangtum ta mane pini alo sitame, je dodunde pu alo sitame, ba nangdodunpo alo sitame nangtum nangpidun nangji apotlo. Te 1951 ra pipe. Mane jongsi dodunde ba dodunji pu sitame laso aputhak pen mane tokjir pen pidunlo pu tangte la ta chokji. Tebon sitame halaso sitame alangtum tokjir ra pipe, ako te chingki chingvai ta ave. Lapen 1975 ahut sitame puthot ako hangthulo, halaso ahut pusitame pithulo je komat mama kedodun laso arong la Duar Amla la 36 revenue village along. Laso arong apot abang ahut abang ta hanglo, tebon sitame alanglitum abangke nangdodun kliplo. Lasi lason dak thaksi la non MLA homosti kethak. MLA ahomosti kethak ilitum Amri homosti along sitame ilitum kachinghon nai local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM alanglitum Guwahati along dunsi Election Commission of Chief Election Officer Delhi pensi vanglo, lasi hala Honkordev Kalakshetra along haladak si alanglitum aphan hangdunlo, lapen hadak ilitum local MAC sitame hiri pudunlo je lake dak la Jungthung, Tumprop, Tengralangso lapen Kamarpha lapen Boithlangso mas hiri hadak panchayat sapso lut pu jalo. Just tame hala ta totally lake Karbi Anglong lo. Lasi halaso sitame nelitum dak ilitum abangke Karbi Anglong arat mate Duar Amla arat abangke, Duar Amla arat abangke halaso itum pidunlo. Je jongsi nanglitum jong hiri doi pu tangte lake netum ke, lake nangkroikre, je labang ke netum Amri LA pena, Amri MLA homosti lo. Lasi Hojai kali pu atum ne pulo. Lasi ladak abang alanglitum non chipubomlang, Nagaon pu. Nagaon ta kalilo, non abang ke. Hojai district lo lake. Homosti ta Hojai lo MLA ke. Lasi alanglitum abang ke chinine pin pensi lahai lake soita pe soiphru abang ke nelitum Duar Amla arat atum abang ke ta mane chikroi dun deklo. Athe labang ke Duar Amla kalangvek mati. Lasi lason thaksi ladak abang LA ta sitame Amri LA lo, 1/1/12. Amri MLA lo, MLA homosti lo la Duar Amla ke. Lasi district abang West Karbi Anglong lo. Lapen ladak abang ke lake amoja abang ke Duar Amla lo. Lasi dak abang ke cheng lo Duar Amla, 1 nong Duar Amla lo dak abang ke. Lasi la a-gate ladak Tenglangson si ladak halaso portal news, Assamese portal news along keklang. Laso ajoine pensi pini nangtum aphan kachopha abang lahenlo. Lasi ansi la portal news kapeklang, Assamese hiri a-news. Hala kapeklang a-news pusa, amonit abang pusitame, a-reporter pusitame, jongsi alangli chini lorji pulo tangte, nangpachetong, sob netum along kadokave documents do-et, netum peklang-etji. Lasi komatne jongsi dak, non ladak angkang arlo, ladak Tumprop along, komatne jongsi chini ingtungduk pulo tangte, vang-ingo, netum, la itum local MAC along damlo, a-handbook pen chenglok, a-map se map, kadokave sob nangpeklang lap. Lasi kagos ave, alangtum chi-otdong ave, alo ipak ave neli kopusi alanglitum ladak ke Nagaon district pu hailo. Lapen ansi la news along kehang kasarlang ret atum abang ke already Karbi Anglong voters arat saide. Lasi alangtum aphan choningrilo, je jongsi alanglitum abang kachipu je dak ke Karbi Anglong pen ke netum thang scheme la longde pin pusi chipu. Kedamtang an ke alanglitum ration card pen chenglok, hemso, Awas aphrang PMAYG, Awas Plus, lahai pusitame ladak si ongnailo. Job card ta data hiri dak Karbi Anglong pensi pilo. Chinthong block pensi kipiponlo data. Lapen sang a-card ta lake Baithalangso LAMPS under si dolo. Alangli abang ke lapu la neli phir karjap, alangli ke Boksong LAMPS a-chairman lo. Lasi alanglitum hiri no, Karbi Anglong ke jar avar sailong dilang pu kaningje abang ke nelitum pen ningduk. Athe alam abang ke lason henlo, je alanglitum ladak pen nangdodun pensi, alanglitum hem rit pen chenglok kadokave itum Karbi Anglong pensi rapbomsi alangtum nangrengdunbom. Sitame pini arni abang ke, la lang le pusitame Nagaon district alangtum chipu. Nagaon district alang ta langlo, Karbi Anglong langlo. Netum puram de. Lapen netum hapan hiri non lapu-an ke Nagaon district ne pini netum kelangji akam ta ave. Lasi lapu-an netum klem amde mati. Ha konat ne alangtum alongle netum klem amde. Athe ladak abang ke Karbi Anglong vek pusi JJM pusitame, Jal Jeevan Mission pusitame laso alang abang ke pukoklo. Ladak van nangkoklo. Methang Karbi Anglong rat dak scheme kopilo kehingno alam ke. Itum local MAC abang lang kejun alang JJM scheme vanpilo. Rat si junlongpo, alanglitum junlongpo. Lake konat ne amonit le nangjun, kejun mati. Lapen thu, alanglitum Karbi Anglong along pen ke thang avar sailongle pinlang pu kaningje abang ke lata ningduk lelo ako. Athe alanglitum la Tumprop along, la LP school arei along amatsi alanglitum mondir do. Halaso mondir pusitame local MAC akai Purba Chandra Taro si 5 lakh scheme duri pisi, laso mondir para kekingpilo. Te alanglitum konat pensi ante ajang thang avar sailongle lang pu alangtum ningjai. Lalo. Lasi nanglitum abang lahai pusitame, nanglitum la pherangke pen ansose kapachiniji abangsi neli pen chunipon.